Mae'n rili da a well. Y lliwiau gwahanol, cos yn ysgol hen gennyn ni ddim lliwiau gwahanol, mae'n just y rhyw fath. Mae wedi bod yn braf iawn bod yma bora 'ma efo'r plant, i gwir, a gweld nhw yn gweld yr, y tu allan am tro cynta. A mae o, mae o, oedd eu ymateb nhw'n wych. Oedd yn mwynhau hunan a, ac uh, chwerthin mowr felly, efo'r wahanol bethau yma. Mae ysgol yn mwy na'n un hen un. Dwi'n really excited a dwi'n edrych ymlaen a mynd i ysgol newydd. Da ni falch iawn yng Ngwynedd o'r buddsoddiad yma yn, yn, yn yr ysgol. Er mwyn gwella adnoddau addysg i'r plant fwyaf bregus gyda ni yn y sir. Felly dwi'n hynod o falch o'r, o gael yr ysgol yma a dwi'n siŵr fydd, o, fydd o'n adnodd gwerthfawr iawn yn, yn y sir yn y dyfodol ac er mwyn, fel dwi'n dweud, y plant fwyaf bregus yn sgynna ni 'lly.